about to reach your destination. Your destination is towards the left-hand side. You have arrived at your destination. Delhi Public School, R.K. Puram, Sector 12, Cafe Azmi Marg. मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। एक नायाब से शहर में एक अनोखा सा अजूबा। दिल्ली पब्लिक स्कूल आर.के. पुरम में आपका हार्दिक स्वागत है। कुछ लोगों के लिए यह सिर्फ एक डेस्टिनेशन होगी, पर हमारे लिए हमारा सारा जहां है। सिर्फ जहां ही नहीं, यह हमारा खुला आसमां है जिसने हमें बहुत कुछ सिखाया। सर्विस बिफोर सेल्फ का जज्बा दिलों में जगाया। The initial days were spent within the tents, and of course, the unforgettable multiple attempts, laying the foundation of our lives. We move from buildings to blocks, on our toes, round the clock. कंकड़ से पत्थर, पत्थर से नींव, नींव से बनती इमारत जिसने जगाई नई उम्मीद। I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. जिन नन्हे कदमों ने जूनियर स्कूल्स में चलना सीखा, सीनियर स्कूल ने उन्हें दौड़ना सिखाया। हर चुनौती का सामना कर हमें हर रूप से सक्षम बनाया। I will run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be Service before self. The timeless motto that defines Delhi Public School R.K. Puram has been the guiding light that illuminates the path of every dip site. A heartfelt gratitude to those pioneers who have served the institution selflessly. लुगानी सर ने इस कारवां को आगे बढ़ाया। चोना मैम ने डीपीएस के परचम को फक्र से लहराया। सैनी सर ने स्पोर्ट्स की ऊर्जा बढ़ाई। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में वनीता मैम ने खूब मेहनत करवाई। पेंडेमिक के नाजुक वक्त में पद्मा मैम ने हौसला बढ़ाया। ऑनलाइन क्लासेस में भी एकेडमिक एक्सीलेंस को एक नए स्तर पर पहुंचाया। I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Is this a school or a maze? It is creating such an emotional daze. Yes, it's a school. Why do you think it's a maze? It is because every block has a special meaning, representing a different phase. DPS R.K. Puram बहुत अनकन्वेंशनल है। यहाँ पे A for apple, B for ball या C for cat नहीं। यहाँ ABCDEF तो ब्लॉक्स हैं। DPS के pillars of strength and toughest rocks हैं। चाहे हो ब्लॉसम्स, जहां से होती हम सब की शुरुआत, या ABC ब्लॉक्स की स्लाइडिंग क्लास, स्काईवे हमेशा जोड़ता सबको एक साथ।
म्यूजिक एंड डांस रूम में हमने ताल से ताल मिलाना सीखा। संगीत और कला के जहां में अनगिनत दिलों को जीता। लाइब्रेरी में दो दोस्तों का एक ही किताब पढ़ना, ट्रेंडिंग सीरीज के लेटेस्ट टाइटल के लिए वो एंग्री विस्पर्स में लड़ना, वो सर्कुलर ब्लॉक के इनिशियल क्लासरूम्स, एफ ब्लॉक में धीरे बोलो राइट आउटसाइड द स्टाफ रूम। OAT ने हमको रंगमंच से रूबरू कराया। AVH एंड स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ने हार जीत दोनों का असली मायना बताया। जल्दी चल रोहन, we are getting late. Ma'am won't wait. अरे don't worry यार, I have a lot of options already. Oh really? बताओ मुझे। Yes, देख, option A clinic, option B club work, option C left my bottle in the complex, और option D looking for my blazer in the lost and found department. SOTM, where is Rohan? मैम वो तो क्लिनिक में नहीं था। क्लिनिक सरदर्द और पेट दर्द तो बस एक बहाना है, असली मकसद क्लिनिक जाकर सो जाना है। Ma'am, may I come in? Where were you? Ma'am, वही lost and found department. Lost and found department. You are lost enough to be there, Rohan. Now come and sit here. है आज भी याद वो क्लासरूम में बैक टू बैक लेक्चर्स और गेम्स पीरियड का लंबा इंतजार, वो असेंबली में हमारा बेस्ट पॉसिबल व्यवहार, और क्लास में आते लेट मैं, मेरे दोस्त और बहाने हजार। टॉक ऑफ द टाउन में होती थी येलो कार्ड रेड कार्ड की चर्चा। उस वक्त ने हमें बहुत है परखा। वो स्कूल बेल का बजना, ब्रेक टाइम का शोर, टीचर का सत्कार और दोस्तों का नेवर एंडिंग प्यार, वो सीट की फाइट, आंसर पे पहला राइट, टीचर का वेरी गुड कह देना कर देता था हमारे डल डे को भी ब्राइट, वो स्कॉलर बैज का शौक, आफ्टर स्कूल डिटेंशन का खौफ, और देखते ही देखते क्लासरूम की खिड़की से बढ़ जाती फूड स्टॉल की लंबी लाइन, और हम भागते टू ग्रैब द राजमा चावल एंड छोले भटूरे डिवाइन। एक बाइट तो दे दे यार, इतना नहीं कर सकता। अब छोले भटूरे की बारी है, ना ही मेरी किसी से कोई यारी है। अब खाते ही रहोगे या बैंड परफॉर्मेंस भी देखोगे? I've heard your heartthrob is performing today. Oh really? Let's rush. That makes me blush. The break was filled with all types of noise. But what stole the attention was the MD right outside. No, not the managing director. The mother dairy at DPS RK Puram was always in limelight. My lunchbox was more than just a box. I remember my friend pouncing on it like a wild fox. Memories, love, compassion, and so much more. All that I had in my heart, and I was willing to pour. Where I am, and I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. And I don't wanna let myself down, myself down. And I don't wanna let myself down, myself down. The break is over. Move back to your classes immediately. Why are you giggling? Stand where you are sitting and stop talking in front of my back. I will just write down your name. You, give me a red pen of any color now. The red pen of any color. Red pen of any color. Yes, I will write your complaint, which will not end in vain.
नेक्स्ट थी इम्तिहान की बारी, जिसकी ना की थी हमने कोई तैयारी। वो न्यूटन्स लॉ, ग्रेविटी एंड माइटोकॉन्ड्रिया इज द पावर हाउस ऑफ द सेल याद दिलाते हैं एग्जाम टाइम एंड द मोमेंट वी हैड टू डुएल। हर मंडे को स्कूल आना किसी जंग से कम न था। मंडे टेस्ट पेपर में कुछ न आते हुए भी सब लिख कर आना हमारे हुनर से कम न था। Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. Done staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Done staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. On your mark, get set, go! सुन के रेडी हो जाना। स्पोर्ट्स फील्ड में अपने अलग करतब दिखाना। क्रिकेट, हॉकी, टेनिस, फुटबॉल टूर्नामेंट्स में जीत के आएंगे। हम अपनी कामयाबी का परचम हर जगह लहराएंगे। The sports field gave us the team spirit. We were competing and at the same time collaborating. We learned about sportsmanship and many other life lessons that should not be skipped. स्पोर्ट्स के बाद थी एक्स्ट्रा करिकुलर की बारी और इसकी भी की थी अच्छी खासी तैयारी। वो कानों में गूंजती तालियों की आवाज। एनुअल प्रोडक्शंस का था अपना ही रिवाज। रोल साउंड, कैमरा, एक्शन सुनकर होते थे किरदार तैयार। आज भी याद है बैक स्टेज की मस्ती। कोई लौटा दे वो पल और किस्से हजार। शेक्सपियर की स्क्रिप्ट्स, प्रेमचंद की कहानियां, कबीर के दोहे और प्रस्तुत की हमने आजादी की कुर्बानियां। The echoes of assembly practices in the open-air theatre that stole our attention away from lectures. The sounds of airplanes flying that overpowered our voices, creating conjectures. It's the characters we built through heart and soul. The confidence we achieved. Put yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Apply for the school posts are requested to report to the assembly ground. Thank you. इंप्रेशन बनाने के लिए कितने एफर्ट्स लगाए। स्टूडेंट काउंसिल इंटरव्यू के लिए एंजाइटी पैंग्स भी छुपाए। हाथों में रिकमेंडेशंस की चिट्ठी, आंखों में सपने हजार। कभी टाई तो कभी पिन, कभी बैज तो कभी मेडल। इन सब ने रखी यादें बरकरार। Traveling miles away from home to a destination which was unknown. The cry and homesickness on arrival, turning into memories upon departure. वो 12 बजे का वेट with hostel made cake. वो day scholars की extra meal was more like a happiness seal. वो पिकनिक पर जाने का जोश और वार्डन की नजरों से आता था वापस होश।
game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Orientate You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill, no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands. मुझे आज भी याद है स्कूल का पहला दिन, जब करते थे बस का इंतजार और आफ्टर स्कूल संगम पे मूवी जिसने रखी दोस्तों से दोस्ती बरकरार। इतने सालों बाद भी कुछ धुंधली यादें ताजा हैं। डीपीएस आर के पुरम हमारे लिए स्कूल से कुछ ज्यादा है। इसे न भूलने का इरादा है, ये ही हमारा जुनून और हमारा वादा। Stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place. ये वक्त भी बेवक्त रुख बदलता है, ये वक्त भी बेवक्त रुख बदलता है। जिस मंजिल से शुरू किया वहीं अपना असली वजूद मिलता है। सब यादों को संजोया है, हर लम्हे को जिंदगी में पिरोया है। जिंदगी के तूफानों से हमें लड़ना है सिखाया। इस कदर आपने हमें आत्मनिर्भर बनाया। कर्ज चुकाना मुश्किल है आपका, इस सफर में आपने बखूबी साथ निभाया। आज डीपीएस की एलुमनाई हर जगह छाए हैं और स्कूल की लेगेसी को कितना आगे ले आए। Be first, work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off from a break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives. You create thoughts. Never waste time. You got one shot. You got one life. Better pop. DPS आर के